Oh iya, sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Tiba-tiba proses ya mungkin bisa bapak pijit ke tempatnya, ada plusnya ya mungkin kalau Oke, untuk panjang calungnya 3 meter. Sayapnya berapa ya, Ras? 2 ya? Sayap 2 meter. Sponsor dikit. Nih. Jalan terus. Iya gitu. Oh.